Wi tid i d-yettwalin TQ5, aql-aɣ ass-agi d ass 22 di furar, akka teẓram, d amulli wis sin, d asmekti wis sin n umussu umi neqqar Lḥirak, i d-yebdan di 22 furar 2019. Twalam-d akkiki kra n tugniwin ur d-newwi akkiki si tikli i d-yellan di Montréal iḍelli, u ɛni iḍelli tella-d ɛni tikli yellan di Ottawa, dagi di tmaneɣt n Lkanada. Ihi nruḥ ad tt-id-nawi, nawi kan abruy seg-s, akka teẓram, Ottawa mačči aṭas i yellan Iqbayliyen Izzayriyen, acku ayen yellan ffɣen-d, xedmen tazmert-nsen wakken ad d-sbegnen i wigad yettidiren di tmurt belli aql-iten ar tama-nsen i wakken ad yili ubeddel unagraw azzayri i yeṭṭfen akka tamurt. Ihi, ad wen-d-nini ad nwalim tugniwin-agi, cwiṭ kan n tugniwin i wen-newwi akkenni zdat n wemni n Lkanada, le Parlement canadien. Ihi, tebɛet-aneɣ-d. Ma nɣenni cbah nɣenni, mi bah naǧeb lɣaci, xelli nɣenni u nemci, lfan iṣub uraci, nɣenni lḥirak, u nemci avec passion, nɣenni l'Algérie, la mère des révolutions. وتدور الناعورة إن شاء الله، ونحو مسكارة إن شاء الله، تدور الناعورة إن شاء الله، ونحو مسكارة إن شاء الله، حنا ولاد عميروش مرجان يرمان ولوش، وحنا ولاد عميروش مرجان يرمان ولوش. جايبين، جايبين، جايبين الحرية. جايبين، جايبين، جايبين الحرية. ثورتنا حضارية. نضال، نضال، ما راناش حابسين. يا رمزي يا شهيد، ما راناش طالبين، ما راناش حابسين، ما راناش طالبين. حنا يا حفاد الشهداء الأحرار المجاهدين. عسكرية، دولة مدنية، ماشي عسكرية. دولة مدنية، ماشي عسكرية. دولة مدنية، ماشي عسكرية. دولة مدنية، ماشي عسكرية. دولة مدنية. ديتو البلاد. عيط لسهيلة، قلت لها راني رايح نجي للطار، نوصل للطار في الطار. Ça va. Ça va. Alhamdulillah. Allah, libération.